Felis mainta, Dios bendiciona bo, ami ta Nairalyn Felicia y mi ta contento cu awe tambe bo ta duna Dios un tiki espacio den bo tempo asina druk pa nos por haci oracion hunto y bay den e palabra di Dios. Pero prome cu nos bay den oracion permiti mi tambe haci uso di e oportunidad aki pa gradici kada un di boso pa e sintonia y tambe pa tur e reaccionnan positivo cu nos ta ricibi. Ta hopi dushi pa tende, ta un sintimento hopi bunita pa sa cu e simia di e Palabra di Dios ta cayendo den bon tera serca cada uno di boso. Awe mainta Dios tin un promesa masha bunita pa comparti cu nos y e ta keda haña den e buki di Marco capitulo nuebe versiculonan bintitres te cu binticuater. Y Hesus a bis'é, Si bo por, tur cos ta posibel pa esun cu ta kere. Mesora tata di e mucha a dal un gritu bisa, Mi ta kere! Yuda mi den mi inkredulidat! Bo sa, hopi di nos ta pensa asin'aki tin bia, Si mi tabata tin mas fe, Mi yu lo no a muri. Si mi tabata tin mas fe, mi kanser lo a kura. Si mi tabata tin mas fe, lo mi no a pèrdè trabou. Bo ta pensa ku ta pasobra bo no a resa sufisiente? Ta p'esei Dios no a kontestá bo orashon. Pero permití mi bisa bo awe meinta, ku e pensamentu ei ta un pensamentu sumamente peligroso, pasobra Satanas ta gusta pa bo kulpa bo mes i pa bo pensa ku ta pa motibu di bo fe imperfekto a pone ku Dios a keda sin kontestá bo orashon. Pero awe meinta mi ke pa bo papia fe ku bo duda. Mi ke pa bo bisa Dios, Yuda mi den mi inkredulidat. Mi ke pa bo bisa Dios, Mi ta kere, yuda mi den mi falta di fe. Ora ku bo hasi orashon, Dios semper, semper, semper ta skucha i e ta kontestá bo. Ami no sa di bo, amigu. Ami no sa di bo, amiga. Pero ami ta konfia ku Dios sa kiko ta mihó pa mi bida. Anto na momentu ku kualke duda presentá mi dilanti, mi ta papia fe i bisa, Señor Dios, yuda mi den mi inkredulidat. Yuda mi den mi falta di fe. Abo tambe lo hasi e mesun kos awe? E promesa di Dios a bisa bo den Marko nuebe, bintitres i bintikuater, I Hesus a bis'é, Si bo por? Tur kos ta posibel pa esun ku ta kere. Mesora tata di e mucha a dal un gritu bisa, Mi ta kere! Yuda mi den mi inkredulidat. Laga nos resa. Tata Santu, awe meinta nos ta yama Bo danki pa Bo Palabra. Kita tur sintimentu di duda for di nos i laga Bo promesanan yena nos ku fe. Ounke ku kos malu por sosodé den nos bida, yuda nos pa nos por keda papia fe ku tur bo promesanan, pasobra nos Dios ta un Dios demasiado sabí pa e kontestá nos orashonnan na e manera ku e ta mira ta bon pa kada unu di nos. Danki, Señor, pa a oumentá nos fe awe meinta. Ta nos orashon. Den e nòmber di Hesus. Amèn. Podisé bo dilanti. Bo ta mira un seru di problema finansiero i bo no sa kon pa move e seru di debe for di den bo bida? Kisas e prueba di embaraso a sali positivo i awor bo dilanti bo ta mira un seru di abortus? Bo a deskubrí ku bo kasá tin otro hende i bo ta pará awor dilanti un seru di divorsio? Bo ke sa kon pa papia fe ku e seru bo dilanti? Bo ke sa kon pa enfrentá e seru sin ningun duda i bis'é sea kitá for di einan i sea tirá den laman? Papia fe ku e seru. E buki aki lo siña bo kuantu poder tin den bo boka. Lo bo siña papia fe ku tur palabra ku ta sali for di e boka di Dios. E nivel di bo fe den Dios lo oumentá aun mas tantu, i tur seru ku bini bo dilanti lo sakudí, lo hala kita, lo move bai den e nòmber di Hesus. Lo bo nabegá den un biahe di fe i lo sosodé ku bo segun bo fe. Buska bo buki Papia Fe ku e Seru, e di tres buki skirbí pa Nairalyn Felicia.